Rabah-rabah laweh sawik ko doh. Mak, oh, Mak, Mak. 何？お前はもう死んでいる。 Pulang nyo liak yo. Pulang nyo liak. Wah. Den balah kapalo ang, den balah. La ilallah, la ilallah, la ilallah. Terus. Hei. Eh, dah pulang dah. Eh, pulang lah. Amak lah pulang leh. Ni lah, duduak lu, duduak lu. Eh, duduak lu. Apo itu, ah? Aden tadi nak lah tibo rumah. Ha. Ladiang tentian dah ya. Amak lah pulang leh ni. Mode tu je lancainyo. Paso amak lah pulang leh. Aden ko taher lai jo leh, gua sadiak lah gua tat. Ah. Nak kata talok dek iko ke tu. Ah, nak talok. Di Tanah Abang no, ko nan macik. Wah. Eh, cubolah Ken, nak cayo nah dah. Eh, cubolah Ken, cubolah Ken. Eh, jadi, baliaklah, mantau liak pulang den. Ha, lah mandukuang adiak memang. Ayah mah weh. Mati den di ladiang ko. Assalamualaikum. Eh, Mak, aku pulang. Aku dah pulang. Pulang jo nyo. Manga pulang? Kiro kan. Uang iduik di rumah tu. Deh, tu lanca mak nyo. Lah tuo di duit lanca je leh. Yo lah santiang, yo lah gadang lah, lah pandai manjawek kecek induak kini. Jadi imbau apang je lah. Dah! Dah! Oh! Dah! Dah! Oi! Run. Manga pulang. Manga pulang. Ayo, cakap je, Mak, eh. Pulang lo, Lek, yo. Pulang lo, liak. Den labuak nyo kayu ko. Setelah ang pai, denai basumpah. Kuak, kuak, kodang, kodang, kodang. Indak ka den jua lai doh, Pak. Ampun, Pak. Ndak, ndak lai doh. Nggak akan ku jua lagi. Ya. Mati jan dia jan cakap je, Pak, ya. Tujuh, tujuh. Hah? Cakap duduak siko, duduak siko lu, geng. Kok cakap? Ai, nak ado utak anak, itu nampak, eh, lawan ni, nak. Inyo madeko, ah. Ah. 15 tahun nan lalu deh, geng. Bakiro ang kan? Manyalai rumah ko nyo, ndak ko tolong ko doh. Jan pulang-pulang. Baranti ang pulang, kai. Lalu pulang ang lo. Paja ko manjua sawah ampek piriang untuak mambali lem jo rokok. Paja ko ndak doh bakarajo. Dek mode tu teh kok sampai cedro tu bana bangih amak e jo ayah e ke. Singgo pulang, taruih pulang diusie, pulang diusie. Ah, nan gadang lo batato lo nak ini, Pak, nak. Iyo lah, pareman. Pareman gadang ini. Jakarta e patang tu. Jakarta patang main. Oh, patuik lah. Patuik lah ijau pulang yo. Itu teh, karajo e tiran mangulung sinannyo. Iyo, iyo, iyo. Rumah balagu lo gaya yo. Ya, anak nomor duo nan dio Pekanbaru e. Pekanbaru e, iyo. Tahu tu. Dulu anak nomor duo pulang baru anak pertamo e. Mode tu kisah jo ladiang dikaja dek ayah e. Kami manonton, tapi nan lawak bara anak nan batato, sampai teh tampo lam gini kaja dek ayah empat nah. Itu lasuam caliak empat. Caliak tadi nan. Lasuam caliak empat. Kini awak danga lu. Iko kalau lah. Den labuah nyo kayu ko. Apo dek urang leh, buruak agai. Kalau timang paku ko bukan awak nak. Buruak agai, ayah ko. Ayah awak pacik nak. Iyo tu. Salasaian urang ko ba mode panyalasaian ni. Ha. Urang danga lu nak, geng. Ya, banyak, geng. Lah, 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 geng. Geng tukang agai ko di.